masa penin tuni tu dak kaltan ciangah Mangpa hoihna tawh tambang online sermon-te bawl theihna lai dinga hinna damna hing pia zia in Mangpa min i phat masa hi. Zia le vei-ah Covid zia in si le natnate in vaihawmin biakbuk ah ama phatkhawmna nei thei sinan lei zong Mangpan mihingte zanga a na bawl electronic-te, social media-te tungtawna Mangpa thupina phuangza theihna dinga a velvela hamphatna eng pen lai zia in zong Mangpa min ka phat sawnsawn ahi. Hih ci-in pan lei ka ut a, Zekai tangthu in pan lei ci ahi. Luke bung 19na i et ciangin Zekai tancin kimu ahi. Amah ahih leh milian ahi si a, mi neuno ahi zia in a Lai Siangtho i sim leh mipi la zong daw zo lo, mi hausa, tax collector ahi a. Hi zong leh amah a pahtak huaina mahmah ahih leh i Mangpa Jesu mu nuamin a um lai-in a neu ahihna kithei in, tami munah um deng leng Mangpa Jesu mu thei lo ding ka hi a cih zia in singphungah theipi dawnah a na kalin Mangpa tawh lamtua dingin a na um a, a hausatna suang lo, ahihna suang loin Mangpa muh theih nading lampi sui a pan a la zia in kingiamkhiat ta a, hinkhua zat zia in Mangpa Jesu a inn a va tung a, tua ci-in a kingiamkhiatna zia in amah le a innsung mite in hondamna a mu ahi ci a Lai Siangtho ah i mu ahi a. Zekai hinkhua i lungsim a koih in i thupi dia ka hingte le hi leh Jesu Khrist na it a ta na ma, Jesu Khrist na it a ta nai ma ci dawhna tawh i thupi zang lei ka ut a. Tua mi nadingin Khantan Hoih Johan bung 21na, tang 15, 16, 17na, tami umzia ahih leh i Mangpa Jesu Khrist le nuazui Peter kihona ahi. A Lai Siangtho en masa vai. Khantan Hoih Johan bung 21na, tang 15na pan en su vai. A thupi, Jesu le Peter kihona. Tua ci-in zingan a neh zoh un Jesu in Simon Peter kungah, Simon, Johan tapa, tamte sangin kei nang it zaw ei, a ci hi. Amah in a kungah, Hi Mangpa, ka ing it cih na thei hi, a ci hi. Jesu in a kungah, Ka belamte va in, a ci hi. Jesu in a nih veina dingin a kungah, Johan tapa Simon, kei na hing it ei, a ci kia hi. Amah in a kungah, Hi Mangpa, ka hing it cih na thei hi, a ci hi. Jesu in a kungah, Ka belamte cing in, a ci hi. Jesu in a thum veina dingin, Simon, Johan tapa, nang kei nang it ei, a ci hi. Jesu in a kungah thum vei tah, Nang kei na hing it ei, a cih zia in Peter a lunggim hi. Tua ci-in Peter in a kungah, Mangpa, nang sil lo sia na thei a, ka hing it cih na thei hi, a ci hi. Jesu in a kungah, Ka belamte va in, a ci hi. Mangpa in i Lai Siangtho simte i tancian a thu hong gualzawl ta hen. Tamtak Mangpa Jesu in thum vei zen a kibang question kibangin, Simon tapa, John tapa, kei nang it ei, maw? Tamtak i et ciangin ngaihdan thum a hong piang a, tamtak Jesu in Peter kungah agape itna, sitana itna tawh kei nang it ei ci-a a gen lai-in, Peter in lawmta ki-itna, phileo itna tawh a na dawng ahi ci Lai Siangtho siamte sutdan ahi a. Tamna, tang 15na i et a ciangin, Peter, tamte sangin kei nang it zaw ei. Kum 3 a kizui zo nua uh a, tam banga dawhna ahi a. Peter mizia ahih leh khatna, Matthai bung 17na, tang 1na i et a ahih leh, Nuazui 12te lah a tallang thumte lah pang ahi ci-in a gen a. Matthew bung 26na tang 51na i et a ciangin i Mangpa Jesu Gethsemane huan a kimat lai-in namta a Rom sipaite bil satkhiapa ahi a. Matthai bung 17na tang 4na i et a ciangin mel lamdang na tangah Jesu na puite lah a um a, a pang a tham lo i Mangpa Jesu kungah, Mangpa, tami munah bawi inn thum lam vai ci a a ngenpa ahi a. Tua ci-a hih ci tua Pasian a dinga mi ginumpa pen tamna bang dinga Jesu in Peter, tamte sangin kei nang it zaw ei ci-a dawna bawl dei ci-a ahih leh i Mangpa Jesu a si zo nu a Peter kua kilahna ahi a. Tua ciang i Mangpa Jesu a si zo ta ciangin Peter pen ngaman mi a nesuina ngaman ahi ciangin a nesuina a nua pei kia dingin ang kisa ta ciangin tami dawhna a hing mu ahi. Peter, na nesuina tan ngamin kei na hing zui ei, na hing zui nuam ei, ci-in a gen ahi. Tunin ngaihtuah lei, nesuina mah ahi tuni a mihing a ding a poimawh. Hi zong le tulai nesuina zia in biakinn kai man nawn lo Khristian a kitam ta a, nesuina pi bawl zia in Bible sim nawn lo gingtu kitam ta hi. Tami khu i Khristian hinkhua a dinga i det lohna ahi. Ne mah sui ding hi, sum le pai sui ding mah hi. Hi zong le i Pasian biakna pen a tan lo ding, i Pasian tawh i kizopna pen a tan lo ding. Tua mi khu poimawh mahmah ahi dan thei le uthuai i sa hi. Ei singtang mite lah India a dinga a lian pen IAS siamzilna lama a lian pen ahi a. Singtang mi tengteng lah a nina pa, ama na genna, ama masangin Si Changsan kicipa, ei singtang mi tengteng lah IAS masa pen ahi a. A nina khu Pu Ro Thang Lian Hmar ahi a. Ama pen singtang mite lah IAS a nina ahi. 1968 batch ahi a. Aman Karbi numei khat tawh kiteng ahi a. A zinu zong Karbi numei tengteng lah MBBS zo masa pen ahi. IAS le MBBS, doctor le India a dinga nesuina hi ta ven, India mihina ding a zong a lian pen a in Pasian hatna ciangtan a thei a. Tua cia probation a om lai a, a kitawp sawm ta ciangin tua hun lai in a kiphal si a, tu hun lai tawh kibang lo ahi a. Tua hun lai hun cia a kiphal lo ta ciangin probation hun sa a tawp a ahih leh tua hun a hamphatna mu tengteng, government a pan a hamphatna mu tengteng pen a nuasang ding ci ahi. Hi zong le amah a ci ciangin tawp loin probation ang zawh zo in kum khat kum nih ang sep zo in a hong tawp a, a nupa un IAS hihna nu paikhia in, a doctor hihna paikhia in, Pasian hatna ciangtan a mu ta ciangun missionary ding kipiakhia uh hi. Mangpa min phat in om hen. Tunin tami sermon ngaite kua kang gen nuam ahih leh, na nesuina tawp in len Pasian na sem in kang ci si a. Hi zong le Pasian hatna ciangtan a na thei a, na nesuina in subuai ding ahih leh tawp ngam dingin zong um lecin tua mi khu poimawh hi ci i gen nuam ahi. A nihna, Eric Liddell kici, ama tangthu a zong, ei Zo ham ah i thei nuam le, ka laibu gel Pasian mizat hangsan mi 12te tancin ah zong a um ding a. Tua pa pen taihat ahi a, a taihat zia in a gam min in 1924 Paris Olympic ah a gam thakhel in tai kidemna pang dingin sawl in a um a. Amah zong 100 meter race ah tai ding ahi a, a tangthu genna ah gendan tuamtuam tampi a um a, hi zong le, kei nenna i cin a gen a, 400 meter race zong a na pang a, 200 meter race zong a na pang ta a, Tuate a gold zong a na la ta. Tami 100 meter race pen a tai ngeingei leh gold pen ama dia reserve sa hi ta hi. A zia pen ama banga hat um lo ahi ta ciangin midangte zong first kiniam nawn lo, second, third a kiniam uh hi ta a. Huci a om lai-in tua mi a tai ding, 100 meter race a tai ding ni uh pen Sunday a na hi ta ciangin aman tua na field ah referee ang gin laitakin ama Paris ah biakinn khat ah thugenin ding mawk hi. Tua ci a ding ta ciangin Prince of Wales ahi lo leh Paris Olympic Committee ten lamdang sa in, Eric, hih ci tua hat cina bang ding a 100 meter race a pang lo na hiai, ci a dawna a bawl leh aman bang cina dawng ei ci a hi leh, ka gam ka it Pasian in a thei hi. Hi na leh Pasian ka itna, ka it manin Sunday ni-in ka tai nuam si ding, ka tai nuam si hi, ci-in a dawng ahi. Mangpa min phat uh men. Tunin nang Sunday bang ci-in na zang ei? Tunin a ni a thupi ahi si a, na zah dan poimawh ahi. Tamna lyric in gold tan zen a, tan ngam a, Mangpa a dinga hinkhua zat a ciangin 100 meter race a gold a la lo vangin leitungah world record a na siamkhia a, tua mi in a hinkhua testimony hoih tak bawl ahi. A film ah zong a um a, tuate zong et thei ahi. Tunin tamna kang gen nuam ahi leh Rothang Lian bangin ahi lo leh lyrics bangin, amaute bangin nasepna ahi lo leh na mu dingte tan teitei in ka ci si a. Hi zong leh tan ngam ding khop a i um ciangin Mangpa in hing zang ding ahi. I tan ngam lo ci zia in tua mi khu ei a dinga buaina hing ahi. Tua mi zia in Jesu in Peter kungah, na nesuina tan ngamin kei nang zui ngam ding ahi. Tunin nang zong na nesuina zia a na biakinn kaina buai ahi leh Mangpa in minin tan ngam in len biakinn kai theihna ding a dang hawl lecin zong Mangpa in hing pia ding hi. Hi zong leh tunin tua na nasepna tawp in i ci si a, Pasian tawh na kikal a lem ang subuai thei ding ahi leh tua mite a panin Mangpa nuam a zuihna en phai in i ci nuam ahi. Tua leh a nihna, dawhna nihna ahi leh cang 16 ah, tamte sangin kei nang it zaw ei, ci a, tam in a gen nuam ahi leh, Peter, na lawm na gualte sangin kei nang it zaw ei, ci ahi. Tunin Khristian tampi tate i lawm i gual mun tuamtuam a umte ang kileh cianga ahi lo leh sipai pangte bang ang tun cianga, gentehna khanglai bang i hi a, khanglai kikhop ni bang tawh kituak. Hi zong leh i lawite ang tun zia i biakinn kai tawp, tua mi ding hi lo ahi. Biakinn va kai dingin biakinn kai tawp cianga kimupih thei ahi. Tua mi zia in tamna, tua banga lawm le gualte tan ngamin ka nua nang zui ei, ci ei. Tamna i cin i tangthu khat i en dinga, Sadhu Sundar Singh, India a dinga missionary minthang mahmah ahi a. Amah pen Khristian a hing suah in, a nu a pan a Khristian hihna tawpsan dingin a genget a ciang gel zo lo in tuana a lampi a umsun ahi leh a lawm ngai pen, tulai ham leh a darling nu i ci dinga, tua mi nu zangin a Khristian hihna pana tawp nadingin lampi ang sei ta uh a. Tua ciang a lawmnu zong kipanin, Sadhu, kei nang it taktak leh na Khristian hihna na tawpsan ding ahi. Kei maw Khristian, Jesu Khrist telin a cih ta ciangin Sadhu Sundar Singh bang ci na dawng ei? Jesu Khrist nua ka zuihna ah Jesu Khrist tawh nang tegual hi citeh, nang tawh i kikhen mei ding hi, ci-in a it mahmah a lawm ngai pen nu zong tan ngam a um ta ciangin, tunin a tancin nang le kei a ding kihilhna om ahi. Tulai nungak tangval khenkhatte a lawm ngai penpen a khen zia a Jesu Khrist kua tai lo a, khamtheih zu le sa a tai tampi get thei ding a um a, tua bang ding hi lo ahi. Mangpa nang a dinga ang gual lo zia kikhen hi lel ding ahi. Mangpa lemguat ahih leh bangci bangin um nan lei zong tua mi pen a lampi um veve ding ahi. Tua mi zian tuni a i gen nuam ahih leh lawm le gualte zia a Mangpa nua i zuihna buai ding ahih leh i lawm i gualte pen i nusiat ngam ding poimawh ahi. I nusiat ngam lo ta ciangin tua mi hoih a dinga zauhuai hi. Samte thupi in na lawm hoih penpen zong nang a dinga na melma lian pen sua thei ahi a cih mah banga tuni a i hinkhua hing subuaite mah, hing susiate mah pen i lawmte mah hi. Gentehna in tangvalte bang zu dawn ngai lo bang zu in dawn em tu ciangin na dawn lo le ka hasia va, i lawite hasia nading zau na zi a Mangpa kihasia sa hi. Tua mi ding lo, i lawite zi a Mangpa mit don nading, Mangpa mittui luan nading a um ding hi loin i lawite tana Jesu nuai zui ciangin Mangpan lawi hoi, lawm hoi hing pia mahmah ding ahi. Ci thei le uruai sa i tamna i dawhna thum i muhna Mangpan a kibang mah thum a gen a, ka belamte cingin, ka belamte va in ci ahi a. Tua min a gen nuam ahi le khatna, ka belamte va in ci a gen nuam khatna in bang e ci le, hattuam kem ding lamkai hoih a genna hi. Lamkaite pen Bible thutak a kiva ding, a kiva ding ci cianga nisima Pasian tawh hun a zah a Bible a sim mun ding, Bible thu a thei ding cihna hi a. A thumna, belamte lampial thei zing man ahi zia in lamkaite in ginumna tawh Mangpa thu le la tawh i mite i pui ding ci tami a genna hi. Tua mi zen tunin tam banga mawhpuakna Mangpa Jesu in Peter kungah pia a, a tawpna Peter, tamte sangin kei nang i zaw a cih ta ciangin Peter zong hing buai ta hi. Mangpa nang sil lo sia na thei lo ma a ci a. Hi zo le tamna a gen nuam pen ahi le Mangpa Jesu in Peter, na bawlkhialna kisia in ci ve. Tua mi a bawlkhialna bang e ci a hi le i Mangpa Jesu a kimat lai-in a khuan masanga thum vei a kilepsanna pen Peter, tuana nang kilepsanna pen kisia in ka kung zuan in ci hi. Tamna kisia tawh kisai i neu khat i gen cian dinga, kisia i cih ciangin bawlkia nawn lo dinga lunggel tha nei, lampi lui pei nawn lo dinga lampi tha zuan dinga kipan tha cihna ahi a. Tua banah kisiana tunin na kisia lo le Mangpa tawh kizawkhawm thei lo ding hi teh. Kisiana bang lo a vangam kikai lo ding hi. Tua mi zen tamna Peter na kisia lo a hi le ka nua zui dingin na detsi ding hi ci ahi. Tua mi zen tunin nang zong tami sermon ngaite kungah na Mangpa pan na puana na thei, ken kang theipi si a, nang na puana thei hi teh. Mipi la na gilo na te phuang khin ka ci si a, Mangpa kungah phuang khia in, Mangpa kei mikhial ka hi, gilo ka hi, hing ngaidam in ci-in Mangpa kungah thupha tawi le ci a ngaidam dinga mansa um i Mangpa hi a, nang thupha na tawi lo zia a ngaidam lo hi bo hi. Tamna Peter in ang tu ciangin, tua mi thupha ang tawi ta ciangin Mangpa in thupi tan ang zanga bang ci, Pentecost ni a a thugenna mi 3000te hundamin a um ahi. Tua mi bang zia e, a kisiana zia hi ci thei le uthuai i sa hi. Johan bung 3na tang 9na i et a hi leh, mi masa pen Adam in a bawlkhialna pana Pasian a khat a ciang Adam hei an om tai ci ta ciangin, tamna Pasian in Adam omna a thei lo a diai, thei tam hi. Tami tawh i Peter a kibang veve hi. Adam na bawlkhialna panin kisia in ka kung zuan ing a ci a, chance a piana hi a. Tua mi in Adam zong kisia in Mangpa ne lo ding theiga nang pia pen ka ne ne kha ta ci-in a ni kisia hi leh tuni a i bang e, i history pen kilamdang ding ci ve, Lai Siangtho siamten. Aman a bawlkhialna pen kisia loin Mangpa ka nget zong hi lo, umpi dan ang pia numei nun ang pia zia ka ne ci. Tua mi zia in gausamna tan lo hi. Tuna ka gen nuam ahi leh Peter a kisia zia in Pasian in Pentecost ni thupi te na zang a, Adam a kisia nuam lo zia in leitungah ama tungtawnin hamsiatna um ahi. Tunin nang zong na khialna na kisia a, ahi leh Mangpan hinkhua tha ang pia dinga, min tha ang pia dinga, mi tha ang pia dinga, na khialna na kisia nuam lo ahi leh pen na mihing lui tawh na mangthai ding hi teh. Tua mi zia in tunin hi ci-in zo le uthuai kisa hi. Jesu i tata nama pastor te hing pen khat khat in hing pen hing kidong leh ka ih loh leh bian ka kai di maw, ka ih loh leh sawman ka pia di maw ci-in kidong cian mai ding hi. Hi zong leh na lungtang teng taktak in Jesu Khrist na itna maw? Na nehsuina ah Mangpa tawh na kal, na relationship buai ding a om ahih leh tua bek tan ngamin Mangpa nuam na zui ei. Na lawm na gualte zi a Pasian tawh na kizopna a siat ding le tuate taisan na om ei. Tua banga taisan a i ngum a, tua banga Mangpa min a ka ngawl le ngawl mai ning, haksatna le ka tuam mai ning ci a, Mangpa na lawlaw hing law in ci ta, zero a i kipiakkhiat ciangin tua mi ahi Mangpa itna. Tua ciangin Mangpa hong kipan ding ahi. Zero na hi lai sia pen Mangpa khat hong hi ciangin 10. Zero khat na kibeh ahih leh 100, khat na kibeh leh 1000 ci ahi. Tua mi ciang tuni-in nangma hihna na suang lai sia Jesu Khrist it taktak hi lo ding na hi. Na pilna na siamna na suang lai sia Jesu Khrist tawh kigamla ding hi teh. Tua mi zia in Jesu Khrist it taktak hi nadingah, Jesu Khrist nuazui ginum tak hi nadingin tuni-in a tunglamah i na gen Sadhu Sundar Singh loi bang teitei vai ka ci thei si a, a ban ngai le i bat hun zong a om ding ahi, a poimaw a. Rothang Liante bangin i na siamnate tan teitei vai ka ci si a, tan ding dinmun ah i um le tan ngam vai i cihna hi. Tua mi zia in tuni-in, tuni a kan gen nuam ahih leh government ah sem ta ve cin, private ah sem ta ve cin, kan gen nuam ahih leh tuni a ngaikhiate te kan gen nuam pen, na nasepna mun pen pulpit in zangin ka ci hi. Biakinn sungah pulpit ah koiman zuau le nal kigen ngei lo hi. Tua ci mah bangah na nasepna pulpit bang nang zah thei ngeingei ciangin Pasian hoihna kimu dinga, mi in na va mu ding ahi. Tua mi khu ahi Jesu Khrist it taktak. Tua mi dingin tuni-in tami sermon ngaite kua a vel a vel a kan gen nuam pen ahih leh, na nasepna school kaite hi ta ven, college kaite, ahi lo leh private company a semte, government a semte, na nasepna mun pulpit hi sa in. Tua mi khu ahi Mangpa nang le kei a dinga ahi nget. Tamte sangah kei nang it zaw hi ci. Tua bang a i um ciangin Mangpa itna kilang dinga, tua bang a i um ciangin Mangpa in ei tungtawnin thupina hong tang dinga, tua mi in zia le vei a omte Mangpa hoihna mu ding ahi. Tua mi dingin tunin nang na man ta hi. Tua mi dingin Mangpa, tua banga lamtuan ngam dingin nang na kisa ta hi. Mangpa in a kisa ngam ding ang deih a, tua mi dinga a kisa thei dingin Mangpa in tami sermon ngaikhiatu zosia, tu kum 2021 kum kim i ding ta uh a, kum kim um laite ah Mangpa deihdan a i hunte zang a, itna dihtak Mangpa in ang theihpih a, Mangpa kipahna banga zang thei ciat dingin Mangpa in na mimal khat ciat in thupha ang pia in hing gualzawl ciat ta hen.